E oo foi i nei mea o faamasino e amusese foi latou. O le ala lena lea e fai ai ma toe apili. O le mea taua na tupu i le HRPP, o le avatu o le tatou, o le matou finau e o le 10% e tatau ona toaono. Ia, ae talia le matou talosaga, fai mai e le sao, e toalima. Lea la na matou apili ai, ia sau loa le e sao, e tatau ona toaono. A o le mea matautia lea ua i ai nei, ua le toaono ia tina faaopoopo mai le 10%, a ua toafitu. Ia o le isi la mea lena o lea e, o le isi ituaiga finauga lena o lea e loma nei e tulaga mea nei o faaiuga faamasino. Aua la taua le mea lea. Ia, o lona uiga o le finauga lea lea fai mai ai Fiame, e sao, e sao au, e sao lea fai mai le a lea loia ma lea loia e sao. Ona o le mafua mai o se Tulafono e a ma a ma a ma a, e le aveesea ai le malosi o le Faavae. O la e manino lava le Faavae, o le Faavae o lo o faapea mai, na o le Palemene i le 2/3 na te faatea se faamasino. O le a lava la ni mau e tua atu i ina, e le mafai lava ona soloia e se isi ia aiaiga o le Faavae la le matamata tetele a lea. Lea ou te nofonofo mai le Faavae lea, lea e a foi e matua faamanino mai ai o le Faavae o le Malo o Samoa, o le Tulafono pito i maualuga lea a Samoa. O le a lava la ia se e a foi, o le a lava la se iuga e le talafeagai, a ia lea la la ou lau atua, a e lelei foi o lea e faalogologo mai tagata. Malo Tutoatasi o Samoa ma lana Tulafono aupito maualuga, igoa ma le faamatalaga. O le atunuu tutoatasi o Samoa o le a taua e amata atu nei o Samoa, o le a avea ma atunuu saoloto ma le pulea e ia lava. Ua ou le iloa po o i ai le mea lea o le saoloto. O Samoa, lua, Samoa o le a aofia ai motu o Upolu, Savaii, Manono ma Apolima i le Vasa Pasefika i Saute, faatasi ai ma isi motu uma e tu tuaoi ma o lo o taatitia i le va o le 13 ma le 15 tikeri o le latitu i Saute ma le 171 ma le 173 tikeri o le logitu i sisifo o Kerenise. 3. O Samoa o se atunuu kerisiano e faavae i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, e tusa ai ma le fuaiupu 2 ia tagai foi i le Tulafono Sami o le atunuu 71 ma le mataupu 43. Manatua, o le Tulafono lea lea na pasia i le aso 15, a, le aso 15 o Tesema 2019, lea ua outou faalogologo mai, lea ua tau atu i totonu o le o le a foi o le Faavae o Samoa, o se atunuu kerisiano e faavae i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Teuteuga ia na fai i le Paeaiga talu ai, i le 2016 i le 2020, 21. 2. O le Tulafono Aupito Maualuga o lenei Faavae, o le a avea ma Tulafono Aupito Maualuga o Samoa. 2. So o se Tulafono o lo o i ai nei, ma so o se Tulafono e pasia ina ua tuanai le aso o le faamamaluina o lenei Faavae, e le talafeagai ma lenei Faavae, o le a itu uma e le talafeagai le aoga. Ia, a lau lau atua le vaega lua, the Supreme Law. The Constitution shall be the supreme law of Samoa. 2. Any existing law and any law passed after the date of coming into force of this Constitution, which is inconsistent with this Constitution, shall, to the extent of the inconsistency, be void. Ia, o le tulaga lena. So o se Tulafono, sina tamai mea e fai. Afai o i ai sina tamai mea e le ogatasi ma le Faavae, sina tamai mea lena e tatau ona soloia. Ia, o le a, e i ai se tou fesili? Ua tou malamalama uma. Ia, a le ma a tou malamalama loa, ia tatou o loa i fafo tatou taeele i le la. Saunoaga le toeaina lea ma lana excavator. Oi, o le tulaga lena, i le toeaina lea o Ellen Belcher, o le sitiseni Niu Sila. Sa ave lana, sa faaaoga e le Minisita, le Sui Palemia lana, lana, ia lana masini eli palapala. Ia, na iu lea ina manao le Minisita e faatau, e faatau, ona faataoto foi lea o le tau e faatau ai. E na o le na o si tamai tupe lava na totogi, ae leai loa ma se tupe na toe totogia. Talu mai le 2017. O lona uiga ua 5 tausaga. Sau loa lea o si toeaina e kulikuliloa ina ua faalogo ua faatau e le e le e le Minisita e le isi tagata fai konekarate. Ia, ai la e fai atu ia si toeaina totogi mai. Ae faafefe e le Minisita lea, o le a tipoti. E matautia nei mea. O lau fautuaga i ai i le Minisita, totogi lau aitalafu. Aua e le mafai lava ona lilo i lalo nei mea. O le isi la mea ua tupu, ua faatau e le e le Minisita i le isi foi fai konekarate. O lona uiga, ua lavelavea ai foi ma lena fai konekarate i le tulaga o lona talia o ni mea gaoi, aua o le mataupu o le gaoi. Ia, o le Minisita e tele ana tupe. Fai le faletalimalo, fai le faatoaga tele. Ae ou te ofo, ou te ofo si toeaina, ua vaai atu ai i le i le a foi i le lē fufu'a ma le nofo faaaoga leoleo e tipoti. O lona uiga la, ua le i tipotia, a o lana threat, o lana threat lena lea na faasalalau mai i le newspaper. I luga la o le o le a foi le faafefega lea, ou te fautuaina ia le Palemia, oi le sui, oi le Minisita, totogi lau aitalafu. Leaga e mataga ai Samoa, mataga ai Fiame, mataga ai le Malo. Ae le o le faaaoga o lou maso e faataunuu ai se mea sese i lenei tagata. Ua alu lona taimi, sau i Samoa, alu lona tupe, alu lona tomai e tautua ai Samoa. O lau tuualalo foi la i leoleo, ia faia outou tiute ma le faamaoni. O le mafuaaga, e le tatau ona outou, na i ai outou Tulafono tou te mulimulitai ai. E le tatau ai ona outou usitaia se faatonuga mai se Minisita e solitulafono le agaga. E taua mo afioga i leoleo. Tasi le mea sese na fai e outou, o le mea lea na outou o atu ai e faaaoga outou e le Malo, tou te o atu e taofi matou mai le faatautoga, aemaise o le faafefega o matou e a foi, ua avatu taavale a matou leo ese, taavale leoleo, o le a uta matou i luga o taavale ave loka. Ia lea foi la ua ou vaai atu, e pei se faafefega o au. A, lea o le a tilotilo ia le, ia leoleo i lou, i lou avo, i lou tagata ma ni moliaga e ono fai. A lea la ou te tau atu, afai ua outou palaaai, a, o mea ia sa tatou fai, aso sa ou Palemia ai, sa fai ai upu. Aua o le tatou aiatatau lea e puipui i lalo o le Faavae. Afai ua outou palaaai, tatou te talanoa i mataupu ua outou o ai fai ia faaupuga, ona ou logoina aloaia lea o outou, aua ne i tou manatu ou te fefe ai i se mea tasi. Ou te le mafai ona taofia lau aiatatau o lo o aumai i le Faavae ou te tautala, tautala, tautala ai pea i mea piopio ia e fai i le taimi e faatino ai e le Malo. Po ou te tautala atu i i, po ou te tautala mai totonu o le falepuipui, po ou te tautala mai lou tuugamau i upu ua ou tusia, e le tou te le mafai ona taofi au. Le tulaga lena o taitai ma o taitai moni o le HRPP e le fefe i se mea tasi. Ia, o si au faasilasilaga lena, e a foi, e aua le aumaia mea faatamaiti. Ua pei au o le tamaitiiti. Aua le aumaia ia mea faatamaiti. Na tou o atu nei faafefe matou i tai. O le a ave e falepuipui pe a matou o ese ma le Palemene. Matou te le fefefe i na mea. Afai o le tagata ma lona valaauina, ia oti lona valaauina. Ae o mea e tou te le omai e faafefe mai au i lena mea. Ia o si au aoga foi lenei fesili, a, ia ua pei au o le tamaitiiti foi lele, a faafefe mai ona fefe lea. Tau mai lau solitulafono, tau mai lau solitulafono fai. Afai o lau solitulafono o le faasaosao atu o tou mea, e le o se solitulafono le mea lena. O le mau lena a le Tusi Paia. O le fefe tautala i le mea sao, o le agasala. Ia, e i ai se isi fesili? Ia, malo.